Es nej zaum ib ntsis mam zaum a. Ntxoov niam kav. Tsis kuaj koj kav cas koj tseem siv. Ub, cas tus miv yuav qua loj luaj thiab. Peb noj 9 hlis lawv tsis kheev peb mus kav kiab na. Nej twb tsis hais nyob zoo kiag, tsov tom nej ces ntshai tsam tau tsawg luaj. Peb mas lom zem kawg li lawm. Ntshe kuv hais tso ntag. Tsis pom koj thiab. Nyob zoo na, tus no mas yog kuv niam na. Cov no mas yog cov tub cov nyab, cov ntxhais cov nyab. Kuv niam mas tseem laus no xwb, cov ntxhais cov nyab no twb ua ntej. Nej niam tseem yog niam hluas, tub thiab nyab thiab ntxhais tseem yog niam laus thiab. Ua cas tsis pom kuv tus qaum leej na? Koj kuaj ib ntsis thiab, mus kuaj lawv cov txiv neej thiab na. Txawj tham lus lawm. Nej kuj noj nqaij loj loj thiab mas cas nej ntxuag mov luaj thiab. Nyob zoo niam ntxawm, koj noj mov los? Noj loj loj mas. Yog txob luag luag noj ko, noj kom luag tej pom luag nqhis ho tseem nraim thiab ces ua yog. Los tos mas paub, los tos mas paub. Peb lub nyuag peb muab xa xob mas xob 124 mas peb yuav kom tso cia mas. Txiv neej yog li ntawd hais lus dag. Xob 124 yog 32 no tab mas. Noj mùng 2 tháng 9 no. Noj mùng 2 tháng 9. Koj cas tsis niam, koj hais li cas? Nti kuaj koj. Yog noj ntawd. Noj dias loj dias loj ne na. Koj tias mus kuaj los muab haus tas. Haus npias. Tus koj xav tau puab niam hlob.